Selamat datang kembali di channel Deon Disandi. Pada video kali ini saya akan membahas bagaimana caranya membuat efek suara seperti asisten Google atau seperti yang teman-teman dengar saat ini. Tapi sebelum melanjutkan videonya, alangkah baiknya jika teman-teman klik dulu tombol subscribe-nya dan jangan lupa aktifkan notifikasinya. Ya, seperti itulah kurang lebihnya suara asisten Google ya, yang sering kita temui di HP Android kita. Apalagi pas kita lagi melakukan perjalanan ya dengan Google Map. Ambil arah utara menuju Jalan Raya 1 Cikaret, lalu belok kanan ke Jalan Raya 1 Cikaret. Pertama kita masuk ke Play Store ya, Google Play Store. Kita cari di sini. Ini dia. Google Play Store. Kemudian sini kita ketikkan, nah ini dia, voice charger with effect. Sudah ada, kita langsung klik aja. Nah ini paling atas, kita langsung buka saja, kemudian install. Oke, kita tunggu sampai instalan selesai ya. 2000 years later. Oke, sudah selesai. Langsung saja kita buka ya buat percobaan. Kita klik buka. Nah, seperti ini tampilannya. Kemudian kita klik di create voice from text yang ini. Dan kita tuliskan apa yang kita ingin jadikan suaranya seperti itu. Misalkan, nah seperti ini. Kemudian klik OK. Oke, selesai, kita putar. Selamat datang di channel Deon Disandi. Nah seperti itu. Kita coba lagi, tulis lagi. Sini ya, klik titik 3, kemudian create voice from text. Sini kita tulis, kita tambahkan. A few moments later. Ya seperti itu. Sekarang kita coba klik OK. Ya, sukses. Kemudian kita klik. Selamat datang di channel Deon Disandi. Jangan lupa like video ini dan subscribe. Terima kasih. Nah, seperti itulah kurang lebihnya teman-teman. Di sini juga kita punya beberapa pilihan efek ya, bukan cuma suara Google itu. Ini ada suara robot. Nah, ada big robot, ada ini. Selamat datang di channel Deon Disandi. Jangan lupa like video ini dan subscribe. Terima kasih. Nah, seperti itu. Sini ada banyak. Atau jika teman-teman pengen yang pakai bahasa Inggris ya, kalau pakai bahasa Inggris itu bahasanya di sininya harus dirubah ke bahasa Inggris ya. Caranya gini, kita klik titik 3 ini, kemudian setting. Nah di sini ada, klik yang ini. Ini kan bahasa sistem ya, karena HP ini menggunakan bahasa Indonesia, jadi bahasa sistemnya bahasa Indonesia. Kita coba aja pilih bahasa Inggris. Mana Inggris ya? Ini dia Inggris. Ada Inggris Raya, Inggris Australia, Inggris Amerika. Kita coba Inggris Amerika. Ya, di sini kita tulis maaf, udah salah. Nah seperti ini. Kemudian kita coba. Welcome back to channel Deon Disandi. Nah seperti itu. Jika ingin menyimpan filenya, tinggal klik aja tombol titik 3 ini, kemudian klik save recording. Ini saya tinggal kasih nama di sini biar gak
keliru ya, biar gampang nyarinya. Misalkan di sini kita kasih nama ada gitu misalkan ya, kemudian klik OK ya, recording has been saved atau rekaman sudah disimpan ya, klik OK ya. Mungkin itu saja. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe dan like videonya. Terima kasih.